पूरी करो, पूरी करो। हम तुम्हारा साथ है। हम तुम्हारा साथ है। সমান ব্যবস্থা করো। ও, আরেকটা চেয়ার, আরেকটা চেয়ার। আচ্ছা, সবাই ব্যবস্থা করো। হ্যাঁ, একটা চেয়ার, একটা চেয়ার। ভালো আছেন? এই, একটা চেয়ার আনো। রাখি যে উনি এই যাত্রায় সফল হবেন এবং আমাদের ত্রিপুরাবাসীর যে আশা ভরসা, সেই আশা আমাদের ডেভিড মুরাসিং দাদা পূরণ করবেন। এবং আমি ভারত সরকারের কাছে আবেদন রাখছি যে আমাদের ত্রিপুরাবাসীর পক্ষ থেকে আমাদের প্রতিনিধি হিসাবে ডেভিড মুরাসিং দাদা যে উদ্দেশ্য নিয়ে দিল্লি উদ্দেশ্য যাত্রা করছেন, ওনার যাতে উদ্দেশ্য পূরণ করে ভারত সরকার, এবং আমরা ওনার সাথে আছি, থাকবো। এখন আমাদের কদমতলাবাসীর পক্ষ থেকে আমাদের ডেভিড মুরাসিং দাদাকে বরণ করে নেবেন। দাদা, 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 এদিকে দেখুন। Long live! Long live, long live! Long live! Long live, long live! Long live! Long live, long live! Dara nwng tini bo jaga phai sok paikha? Ang tini oro Panisagar Nuagang ni simi tabuk Churaibari. Churaibari bai tei hakchal liya. Tei kilometer kaibrwi kaiba rok hinwi khwnao. Aswk nai da. Acha. Tamni bagwi phaikha nwng tini o jaga o? Ang tini phaimani khe omo se chini takhuk David Murasing. Abono karwi teibo bini logi tongo chini Tiprasa rokni. O manthai soktai ni bagwi aswk jora je chwngno rwnai hwnwi riya, nainai hwnwi naiya. Oboni bagwi himwi thangwi bude kisa swk chini bagwi kaham khlai manno, kaisa kok sathai kwlaio. Chini borok jephuru thwinani naio, aphuru chwng banchinani bagwi ochai naio, doctor thango, teibo phola kwthar jago, teibo mona bisi hamna muchungmani bai. Obo haino chini dopha komorna nai tongmano narwknani bagwi malkhung kolok bai thangkha, birkhung bai thangkha. Phiyaba bongni khunjuo habya, bongni mokolo nukya. Hingkhe chini David Murasing obo haikhe kaisa mwtai haikhe bachai phaikha bo. Himwi thangwi waisa sai naisingno borokno khunju da kanwi manno. Au, oboni bagwi chwngbo logi rwnani bo aswk Tripura ni simi se Delhi himwi thangnai hinkhe chwng Nuagang ni simi Churaibari jora da chwng himwi maya ba. Samung nangmani khibi phano ang tini phaikha abo se kok. Acha.